Bien-aimés dans le Seigneur, il est 21 heures. Nous sommes maintenant à notre troisième temps d'intervention au ministère de la clinique spirituelle. Il s'agit maintenant des prières d'intercession faites par différents intervenants et intervenantes de ce jeûne des 40 jours du ministère de la clinique spirituelle. Je vous invite à vous mettre dans une disposition parfaite et convenable pour accueillir ce temps de prière. Soyons tous remplis de l'Esprit Saint de Dieu et accueillons la présence de Dieu à travers ces temps de prière. Par la foi, nous allons être guéris, touchés, sauvés, transformés. Par la main de Dieu, nous allons être délivrés. Par la puissance de l'Esprit Saint, nous allons voir l'Éternel Dieu se manifester dans notre vie. Nous sommes en prière. Psaume, chapitre 9. Au chef des chantres, sur Meurs pour le Fils. Psaume de David. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur. Je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent, ils périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause. Tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis le méchant. Tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Plus d'ennemis, des ruines éternelles, des villes que tu as renversées, leur souvenir est anéanti. L'Éternel règne à jamais. Il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice. Il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel, qui réside en Sion. Publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang et se souvient des malheureux. Il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, afin que je publie toutes tes louanges dans les portes de ta fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leurs pieds se prend au filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice, il enlace le méchant dans l'œuvre de ses mains. Jeu d'instruments. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le malheureux n'est point oublié à jamais. L'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, ô Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, ô Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Amen. Psaume 51. Au chef des chantres. Psaume de David. Lorsque Nathan, le prophète, vint à lui, après que David fut allé vers Bethshéba, « Ô Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté. Selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence.
sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur. Lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les eaux que tu as brisées se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert. Mais tu ne prends point plaisir aux holocaustes. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands par ta grâce tes bienfaits sur Sion. Bâtis les murs de Jérusalem. Alors, tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Amen. Psaume chapitre 24. Psaume de David. À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent, car il l'a fondé sur les mers et affermi sur les fleuves. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur. Celui qui ne livre pas son âme au mensonge et qui ne jure pas pour tromper. Il obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde du Dieu de son salut. Voilà le partage de la génération qu'il invoque, de ceux qui cherchent ta face, Dieu de Jacob. Porte, élevez vos linteaux, élevez-vous, porte éternelle, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est-ce, ce roi de gloire? L'Éternel fort et puissant, l'Éternel puissant dans les combats. Porte, élevez vos linteaux, élevez-les, portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui donc est ce roi de gloire? L'Éternel des armées. Voilà le roi de gloire. Amen, amen, amen. Grand Dieu, nous te bénissons. Nous célébrons tes louanges. Nous te chantons et nous t'adorons. Nous t'adorons, Seigneur, de tout notre cœur, de toute notre âme et même de toute notre pensée. Nous voulons t'adorer, Seigneur, avec notre entière personne. Père éternel, béni soit ton nom. Béni soit ton nom, Père, en toutes circonstances de notre vie. Que ce soit en temps de paix,
de joie, de bonheur, ou en temps de tribulation, de persécution, nous t'adorons. Seigneur Dieu, je te prie afin que tu daignes jeter un cœur et un regard favorable sur toutes ces personnes qui sont meurtries en eux-mêmes, qui sont meurtries en leurs pensées, qui sont meurtries dans leur âme, qui sont meurtries dans leur corps. Daigne jeter un regard favorable, Seigneur, sur ton peuple, sur nous tous, nous qui avons des balafres faites par le comportement des hommes, nous qui avons des balafres à cause des situations de la vie. Soutiens ton peuple, Seigneur. Donne-nous la force de continuer à te louer. Donne-nous la force de continuer à te célébrer. Éternel Dieu, oui, cette force de continuer à avancer et de ne pas nous laisser arrêter par l'ennemi, mais que nous continuons à avancer vers notre destinée céleste. Merci Seigneur, parce que tu agis à travers chacun d'entre nous. Seigneur, nous avons confiance en toi, parce que tu es notre Père. Tu es notre Dieu. Tu es notre berger. C'est toi qui veilles sur nous. Nous sommes dépendants de toi, Seigneur. Nous sommes dépendants de toi, Seigneur. Nous vivons car tu nous donnes la vie. Nous sommes joyeux car tu nous donnes d'être joyeux. Éternel Dieu, nous dépendons de ta volonté. Seigneur, viens visiter notre vie, car nous sommes dans le manque de plusieurs choses. Or, tu dis dans ta parole que tu es notre berger et nous ne manquons de rien. Regarde-nous, Seigneur. Nous manquons de grâce. Nous manquons d'époux. Nous n'avons pas d'épouse. Nous n'avons pas de travail. Nous n'avons pas d'enfants. Pas de situation stable. Pas de paix. Pas de paix. C'est toi, Seigneur, qui nous garantit le repos vers de verts pâturages. Éternel Dieu, depuis que nous sommes dans ces pâturages, nous avons l'impression de nous reposer sur du caillou. Nous avons l'impression de nous reposer sur du béton. Nous avons l'impression de nous reposer sur du ciment éternel. Daigne jeter un regard favorable. Toi qui es notre conducteur, toi qui nous amènes vers des sources d'eau vive, regarde-nous, Père éternel. C'est toi qui nous dis dans ta parole que tu nous diriges près de ces eaux paisibles. Éternel Dieu, nous ne voyons que du mouvement autour de nous. Les choses ne sont pas paisibles autour de nous. Comment veux-tu que nous nous soyons ressourcés? Là où l'ennemi a emprisonné notre âme et que l'état de notre tristesse n'arrange pas l'état de cette âme, Dieu de toute miséricorde et de grâce, restaure notre âme, restaure-nous entièrement, restaure-nous pleinement, rends-nous justice éternelle, car c'est à toi qu'appartient la terre, car c'est à toi qu'appartient
tout ce qui habite sur la terre. C'est toi qui l'as fait et c'est toi qui l'as fondé depuis le temps de la création. Voici, Seigneur, tes enfants se battent tous les jours pour te toucher, s'approcher un peu plus de toi que le jour précédent. Mais ton peuple ne voit que malheur et tristesse. Ton peuple ne voit que désolation. Nous te prions, Seigneur, pour que ta lumière domine et que ta lumière vienne nous séparer des ténèbres. Que cette lumière, Seigneur, éblouisse l'ennemi, éblouisse notre vie, illumine grandement notre vie, Seigneur. Que ta lumière nous éclaire même lorsque nous sommes dans le noir. Que ta lumière nous accompagne et nous montre le chemin, même lorsque nous sommes dans la vallée de l'ombre de la mort. Que nous marchons en sachant que oui, nous avons un Dieu. Et pas seulement un Dieu de bois, pas un Dieu de pierre, pas un Dieu fait des mains des hommes, mais le Dieu tout-puissant. Éternel, souviens-toi de nous. Souviens-toi de chaque femme, de chaque homme, de chaque adulte, de chaque mineur, de chaque enfant troublé et autres enfants intelligents, sages, calmes. Souviens-toi des maladies qui attaquent ces enfants afin de les modifier génétiquement. Père, protège les enfants. Protège nos enfants, Seigneur Dieu, là où ils sont exposés à dehors. Fais de chacun d'eux, Seigneur, un artisan de paix, une lumière pour le monde, une ressource pour le monde, pas une source exploitée par le monde. Seigneur Dieu Tout-Puissant, nos cœurs te cherchent afin de vivre à toujours. Car celui qui t'a toi, éternel Dieu, a tout eu. C'est toi qui nous donnes de dominer, Seigneur, sur les nations. C'est toi qui nous donnes de dominer sur les puissants de ce monde. Tu inclines les méchants. Tu inclines nos ennemis, Père. Tu inclines leur face afin que ceux des cœurs innocents soient relevés. Béni sois-tu, éternel Dieu, pour tout ce que tu ne cesses de faire pour nous. L'homme méchant aura beau nous attaquer dans les rêves. L'homme sournois aura beau venir dans les rêves pour faire semblant d'être notre ami. Au nom de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, que toute identité masquée qui se manifeste dans notre rêve soit exposée au nom de Jésus. Que toute identité trompeuse soit exposée dans nos vies au nom de Jésus. Toute influence trompeuse soit exposée au nom de Jésus. Tout cadeau trompeur soit exposé, toute parole trompeuse soit exposée, toute relation inique, accord inique, unité satanique soit exposée au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oui, Seigneur, ceux qui te cherchent sont délivrés à jamais. Ceux qui te cherchent célèbrent ton nom. Vive dans la joie. Vive dans la paix. Ne permets pas, éternel Dieu, que l'ennemi nous fasse comprendre, connaître ou vivre le contraire. Nous avons déposé, Seigneur, en toi toute notre confiance. Et nous savons, Père, que tu as tout accompli, qu'il n'y a plus de condamnation,
pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Et tu donnes à ton peuple un fardeau que tu sais qu'ils peuvent porter. Éternel, relève donc ceux qui sont courbés en ce moment même. Touche ceux qui sont perdus. Ramène ceux qui se sont éloignés de toi. Éclaire ceux qui ne voient plus. Parle à ceux qui ont besoin de t'entendre, à ceux qui veulent t'entendre. Éternel, nous te demandons tout cela. Ce n'est pas par notre propre intelligence. Ce n'est pas parce que nous le méritons. Mais nous te le demandons par le biais de ton Fils bien-aimé, le Seigneur Jésus-Christ. C'est par son nom que nous te prions. Ce nom qui a reçu toute autorité de faire fléchir le genou de l'ennemi. Ce nom prend autorité dans notre vie maintenant. Et tout ennemi fléchit dans le nom de Jésus-Christ. Merci Père pour ta délivrance, pour ta manifestation, pour ta présence. Dans le nom de Christ que nous avons prié. Amen. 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 Psaume 5. Au chef des chantres avec les flûtes. Psaume de David. Prête l'oreille à mes paroles, ô Éternel. Écoute mes gémissements. Sois attentif à mes cris. Mon roi et mon Dieu. C'est à toi que j'adresse ma prière. Éternel, le matin tu entends ma voix. Le matin je me tourne vers toi et je regarde. Car tu n'es point un Dieu qui prenne plaisir au mal. Le méchant n'a pas sa demeure auprès de toi. Les insensés ne subsistent pas devant tes yeux. Tu es tout ceux qui commentent l'iniquité. Tu fais périr les menteurs. L'Éternel abhorre les hommes de sang et de fraude. Mais moi, par ta grande miséricorde, je vais à ta maison. Je me prosterne dans ton saint temple avec crainte. Éternel, conduis-moi dans ta justice. À cause de mes ennemis, aplanis ta voie sous mes pas. Car il n'y a point de sincérité dans leur bouche. Leur cœur est rempli de malice. Leur gosier est un sépulcre ouvert. Et ils ont sur la langue des paroles flatteuses. Frappe-les comme des coupables, ô Dieu. Que leur dessein amène leur chute. Précipite-les au milieu de leurs péchés sans nombre. Car ils se révoltent contre toi. Alors tous ceux qui se confient à toi se réjouiront. Ils auront de l'allégresse à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme un bouclier. Psaume 67. Au chef des chantres, avec instrument à cordes, psaume, cantique. Que Dieu ait pitié de nous et qu'il nous bénisse, qu'il fasse luire sur nous sa face, afin que l'on connaisse sur la terre ta voix, et parmi toutes les nations ton salut. Les peuples te louent, ô Dieu, tous les peuples te louent. Les nations se réjouissent et sont dans l'allégresse, car tu juges les peuples avec droiture et tu conduis les nations sur la terre. Les peuples te louent, ô Dieu, tous les peuples te louent. La terre donne ses produits. Dieu, notre Dieu, nous bénit. Dieu nous bénit. Et toutes les extrémités de la terre le craignent.
Psaume 131. Cantique des décrets de David. Éternel, je n'ai ni cœur ni qui s'enfle, ni des regards hautains. Je ne m'occupe pas des choses trop grandes et trop relevées pour moi. Loin de là, j'ai l'âme calme et tranquille. Comme un enfant, c'est vrai qui est auprès de sa mère. J'ai l'âme comme un enfant, c'est vrai. Israël, mets ton espoir en l'Éternel, dès maintenant et à jamais. Éternel, notre bon Père céleste, Père de notre Seigneur Jésus-Christ, merci Père 3 fois saint parce qu'une fois de plus, tu nous réunis en ce soir pour élever nos voix auprès de toi. Merci Père éternel pour ces beaux cantiques que tu nous as fait écouter à travers ces passages bibliques, à travers ces psaumes, Père 3 fois saint. Nous te disons merci. Nous te rendons grâce. Nous ne nommons peu de choses pour pouvoir exprimer la joie qui émane de notre cœur. Seigneur notre Dieu, nous te louons et te magnifions pour tes bienfaits, tout en te disant merci pour l'occasion que tu nous donnes de te glorifier et de te louer ensemble en ce moment fort, en ce moment où nous venons devant ta sainte présence, en ce moment où nous venons t'exposer nos problèmes et que tu nous écoutes. Merci Père 3 fois saint. Gloire et honneur te soient rendus. Nous te prions Père éternel pour cette paix que toi tu peux nous donner. Nous te supplions de nous donner cette paix. Père éternel, quand tu nous donnes cette paix individuelle, donne-nous, accorde-nous la paix du monde et l'humilité dans les cœurs de chacun d'entre nous, dans les cœurs de chaque personne, au son de ma voix. Seigneur Dieu Tout-Puissant, que cette paix que tu vas nous accorder à cet instant précis, où ton esprit nous conduit de prier pour cette paix que nous manquons malheureusement, que ce soit dans nos cœurs, que ce soit dans notre entourage, que ce soit dans nos familles. Seigneur, nous te supplions que quand tu vas nous accorder cette paix, qu'elle soit durable et que nous puissions avoir des temps tranquilles. Cette paix qui surpasse toute intelligence et toute chose. Cette paix que toi seul es capable de nous accorder. Cette paix que toi seul peux nous donner. Père 3 fois saint. Ô toi, notre seul refuge, ô Dieu. Et tu es notre unique espérance. Fais-nous donc la grâce d'avoir cette paix et de nous consacrer de plus belle à ton service. Dans un saint amour pour toi et pour nos frères. Père, parce que c'est le manque d'amour qui amène ce manque de paix dans nos vies. Qui amène ce tumulte dans nos vies. Qui amène le chaos dans le monde entier. Qui amène toutes ces choses que nous voyons, les inondations, des orages. Seigneur, toi-même, tu sais que l'homme n'aime pas la paix. Mais tu nous inspires en ce moment précis où nous savons que nous devons te parler pour des problèmes qui nous minent, nos problèmes de finances, nos états de santé.
mais tu nous amènes à te prier, à te supplier pour nos états d'âme, pour cette paix dans le monde, cette paix dans le monde, cette paix dans nos vies, cette paix dans nos familles, cette paix dans nos maisons, cette paix dans nos lieux de service, cette paix dans notre entourage, cette paix au sein de nos enfants. Père éternel, nous sommes devenus des occasions de chute pour nos frères et sœurs. Nous sommes devenus ces épines sous le pied pour nos frères et sœurs. Père éternel, nous avons besoin de toi. Nous avons besoin de ta main de paix. Nous avons besoin qu'elle soit étendue sur nous parce que nous ressentons qu'elle n'est plus étendue sur nous. Merci parce que tu nous fais grâce, parce que tu nous diriges à élever la voix ce soir pour cette paix, pour cette paix qui surpasse toute chose sur ce monde, dans ce monde pervers et corrompu, cette paix qui surpasse toute intelligence. Père 3 fois saint, merci de te souvenir de nous. Merci pour cette paix que tu nous donnes afin que nous puissions vivre dans la sécurité, la justice et la piété. Seigneur, ce sont ces choses qui nous manquent. Nous manquons même déjà d'humilité. Nous manquons même déjà de cette droiture, de cette justice. Toi qui es le Dieu de justice, tu juges tout un chacun dans ta droiture, comme nous venons de l'entendre dans ces psaumes, dans ces cantiques. Père éternel, prends pitié de nous. Seigneur Dieu Tout-Puissant, nous te prions encore d'une manière très particulière, d'une manière très spéciale pour la paix et l'unité. L'unité, Père 3 fois saint. Père éternel, nous voulons que tu la gardes au-dedans de nous. Nous voulons que tu la gardes inébranlable et fidèle à ta parole. Et que cette paix demeure en chacun d'entre nous. Quand elle va demeurer en nous, Seigneur, jusqu'à la fin du monde, que nous soyons les dispensateurs de cette paix, que nous puissions la dispatcher, que nous soyons ceux-là qui prônent la paix, que nous soyons ceux-là qui apportent la paix, que nous soyons les exemples de paix dans tout ce que nous faisons, que nous reflétions cette paix que tu vas nous accorder et que tu nous accordes même déjà en ce temps fort de prière, en ce temps d'intercession pour tes enfants qui nous écoutent, pour tes enfants au son de ma voix, pour nous-mêmes qui élevons cette prière. Nous avons besoin de cette paix. Nous avons pas pour habitude de dire que la paix est bien. La paix est bien, Père éternel. Nous voulons cette paix. C'est pourquoi nous te la demandons d'une toute autre manière et d'une manière assez spéciale en ce soir. Nous te prions pour toutes ces personnes-là au son de ma voix qui veulent cette paix. Nous te prions pour tous les responsables, pour tous les évangélistes, pour tous les pasteurs. Que le Seigneur leur accorde la paix. Quand il y aura la paix, Père éternel, il y aura la santé et la persévérance nécessaire à l'accomplissement de leurs tâches. Seigneur, tu sais ô combien nous pouvons être déboussolés, détournés si nous ne sommes pas en paix, désorientés, désemparés. C'est un élément essentiel dans nos vies.
Seigneur, fais donc la grâce à tes ouans. Fais donc la grâce à tes choisis d'une vie juste et sainte qui puissent te louer dans la paix et l'amour qui vient de toi. Père éternel, quand tu vas te souvenir de tout ce monde-là, Seigneur, nous te prions pour les familles, pour nos familles, pour les familles de toute personne au son de ma voix, pour les familles de toutes ces personnes qui m'écoutent aujourd'hui, que cette parole, cette bonne nouvelle de paix atteigne chacun où qu'il soit, parce qu'ils sont nombreux. Ils sont nombreux qui n'ont plus eu la paix depuis des années, qui en souffrent le martyre. Seigneur, nous te prions d'accorder la paix aux veufs, aux orphelins, les personnes seules, les laissées pour compte. Que le Seigneur veille sur eux et leur donne cette paix. Seigneur, nous te les présentons. Nous n'allons oublier personne parce que nous tous, nous sommes dans le même bateau. Personne ne viendra dire que moi j'ai la paix, je suis dans la paix. Je pratique la paix. Nous pouvons la pratiquer quelques secondes, quelques minutes, quelques heures, quelques jours, quelques mois. Après, elle disparaît parce que l'oppression, Père éternel, que cette paix soit même accordée, pas que même que cette paix soit accordée à tous ces autorités, ces présidents, ces magistrats, ces avocats, toutes ces catégories de personnes, ces chefs d'entreprise, ces fondateurs d'entreprises. Tous ont besoin de paix parce que les choses du monde nous dépassent et ravissent notre paix. Le monde est en train de ravir la paix. Cette paix que tu nous donnes, cette paix que tu nous accordes, Père éternel. Seigneur, tu es bon. Seigneur, tu es bon parce que, Père éternel, quand je commençais cette prière, j'avais un autre sujet en tête. Mais tu es puissant. Ton esprit s'est manifesté autrement. Ton esprit s'est manifesté autrement. Si nous n'avons pas la paix, nous ne pouvons pas exceller dans la plénitude de ce que Dieu réserve pour nous. Et c'est pour cela que tu nous as encore inspiré de plus belle de laisser ce sujet et de prendre celui de la paix. Que le monde a besoin de paix. Le monde a besoin de paix. Seigneur, merci pour la paix que tu nous accordes en ce moment. Merci pour ce sujet très poignant. Merci pour ce sujet que nous avons tendance à négliger, qui nous mine. Ces mots qui nous baladent, ces mots qui nous font même perdre la foi. Parce que nous ne sommes pas en paix avec nous-mêmes. Nous ne sommes ni en paix avec nous-mêmes, ni avec toi, ni avec le prochain. Nous ne savons pas dans quoi nous sommes embourbés. Seigneur, nous te prions pour cette catégorie de personnes-là, les prisonniers, les réfugiés, les requérants d'asile, les opprimés. Ils ont besoin de cette paix. Que ta paix surabonde sur nous, sur chaque catégorie de personnes que nous t'avons citées ce soir, sur chaque personne au son de ma voix et sur chaque personne qui n'a même pas écouté le son de ma voix, chaque personne dans le monde entier. Que cette prière monte vers toi comme un parfum d'une senteur agréable. Père éternel, toutes ces catégories de personnes-là subissent des injustices de toute nature, de tout genre. Que le Seigneur rende la liberté. Que le Seigneur rende la liberté. Que le Seigneur console. Que le Seigneur nous maintienne dans la foi.
Que le Seigneur touche même les cœurs de ceux-là qui pensent qu'ils sont en paix et qu'ils ont la paix. Que ta puissance les ébranle maintenant afin qu'ils ressentent la force qui vient de toi et cette paix pure. Non, c'est pas celle que les hommes nous donnent. Parce que la paix des hommes, Père éternel, elle est hypocrite. Elle ne dure pas. Elle est basée sur quelque chose. C'est une paix qui a ses intérêts. Mais quand toi, tu nous donnes la paix, Père éternel, ça n'a pas d'intérêt. C'est une paix durable. Une paix durable, Père éternel. Nous te prions, même pour cette catégorie de personnes qui sont haïes, persécutées, haïs pour rien, qui ne doivent pas avoir la paix, qui ne doivent pas exceller, qui ne doivent pas avoir la joie. Il y a une catégorie de personnes que le monde refoule, que le monde est pour rien gratuitement. Et ils n'ont pas droit à cette pincée de paix, à la poudrée de paix, à ce petit vent de paix, à cette noce de paix qui vient de toi, Père éternel. Nous te les montrons aujourd'hui parce que nous avons pour habitude de les oublier. C'est laissé pour compte. Que Dieu apaise leur cœur. Que Dieu apaise ceux-là qui nous haïssent, qui ne veulent pas nous voir en paix, qui ne veulent pas nous voir exceller, qui ne veulent pas nous voir dans l'accomplissement de ce que tu as réservé pour nous. Seigneur, apaise leur haine. Touche-leur par ton toucher divin. Touche-leur par ta puissance. Touche-leur par ta vérité. Disperse l'ennemi. Disperse le dispensateur de haine dans nos vies au nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ. Qu'ils soient dispersés. Qu'ils prennent des chemins divers. Qu'ils soient confus. Parce que nous, aujourd'hui, nous venons récupérer notre dose de paix. Notre dose de paix, nous avons besoin de cette paix. Nous avons besoin de cette paix, Père éternel. Nous avons besoin de cette paix. Que leur colère soit anéantie en notre égard. Que cette colère qu'ils ont contre nous soit effacée au nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ. Et qui remplissent leur cœur de charité, d'amour envers nous. Merci Père éternel parce que tu es en train de le faire, parce que tu es en train de façonner, parce que tu es en train de dissiper, d'effacer, d'enlever. Père éternel, nous venons encore te montrer une autre catégorie de personnes qui ont besoin de cette paix, les affligés, les isolés, les stressés et les découragés. Père éternel, nous sommes nombreux et je ne saurais même citer toutes les catégories ici aujourd'hui. Mais par la force que tu me donnes de citer ce que tu me montres, je te les présente d'une manière particulière parce qu'ils ont besoin de la paix. Bamba jom zambe ave Ichua jom jomen voy Nyam voy jom zambe ave. Seigneur, souviens-toi des pauvres, des défavorisés de tous bords. Souviens-toi aussi de cette catégorie de personnes. Souviens-toi des voyageurs. Seigneur, souviens-toi de ceux-là qui veulent même se détacher de leur famille. C'est ceux-là qui veulent voler de leurs propres ailes et qui n'ont pas la paix. Souviens-toi. Prends pitié. Nous te prions maintenant, enfant, pour eux. La paix entre les peuples. La paix dans l'ordre mondial.
sociale, économique. Que ces peuples soient dans la justice, soient dans la vérité. Seigneur, j'élève ma voix. Je crie à toi. Mon gosier se dessèche en criant à toi pour les sans-voix. Pour les sans-voix. Je viens, je les dépose d'une manière particulière à tes pieds. Les sans-voix et les méprisés dans nos familles, dans notre entourage, qui n'ont plus de sommeil, qui ont perdu le sommeil, qui ont perdu le moindre respect, qui n'ont plus la paix, parce qu'ils ne savent plus dans quel sens se vouer. Seigneur, donne-leur la paix. Sois leur consolateur. Et qu'ils se servent même dans l'adversité. Qu'ils sachent que tu es vivant. Père éternel, nous avons l'assurance que tu as répondu aux supplications que nous avons adressées en toute humilité devant toi, au nom puissant de ton Fils Jésus-Christ. Nous t'avons prié. Amen. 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 Psaume 119. Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Heureux ceux qui gardent ses préceptes, qui le cherchent de tout leur cœur, qui ne commettent point d'iniquité et qui marchent dans ses voies. Tu as prescrit tes ordonnances pour qu'on les observe avec soin. Puissent mes actions être bien réglées, afin que je garde tes statuts. Alors, je ne rougirai point à la vue de tous tes commandements. Je te louerai dans la droiture de mon cœur, en apprenant les lois de ta justice. Je veux garder tes statuts. Ne m'abandonne pas entièrement. Comment le jeune homme rendra-t-il pur son sentier? En se dirigeant d'après tes paroles. En se dirigeant d'après ta parole. Je te cherche de tout mon cœur. Ne me laisse pas égarer loin de tes commandements. Je serre ta parole dans mon cœur. Je serre ta parole dans mon cœur, afin de ne pas pécher contre toi. Béni sois-tu, ô Éternel. Enseigne-moi tes statuts. De mes lèvres, j'énumère toutes les sentences de ta bouche. Je me réjouis en suivant tes préceptes comme si je possédais tous les trésors. Je médite tes ordonnances. J'ai tes sentiers sous les yeux. Je fais mes délices de tes statuts. Je n'oublie point ta parole. Fais du bien à ton serviteur pour que je vive et que j'observe ta parole. Ouvre mes yeux pour que je contemple les merveilles de ta loi. Je suis un étranger sur la terre. Ne me cache pas tes commandements. Mon âme est brisée par le désir qui toujours la porte vers tes lois. Tu menaces les orgueilleux, ces maudits qui s'égarent loin de tes commandements. Décharge-moi de l'opprobre et du mépris, car j'observe tes préceptes. Des princes ont beau s'asseoir et parler contre moi, ton serviteur médite tes statuts. Tes préceptes font mes délices, ce sont mes conseils. Mon âme est attachée à la poussière. Rends-moi la vie selon ta parole. Je raconte mes voies et tu m'exauces. Enseigne-moi tes statuts. Fais-moi comprendre la voie de tes ordonnances et je méditerai sur tes merveilles. Mon âme pleure de chagrin.
Relève-moi selon ta parole. Éloigne de moi la voie du mensonge et accorde-moi la grâce de suivre ta loi. J'ai choisi la voie de la vérité. Je place tes lois sous mes yeux. Je m'attache à tes préceptes. Éternel, ne me rends point confus. Je cours dans la voie de tes commandements, car tu élargis mon cœur. Enseigne-moi, Éternel, la voie de tes statuts, pour que je la retienne jusqu'à la fin. Donne-moi l'intelligence pour que je garde ta loi et que je l'observe de tout mon cœur. Conduis-moi dans le sentier de tes commandements, car je l'aime. Incline mon cœur vers tes préceptes et non vers le gain. Détourne mes yeux de la vue des choses vaines. Fais-moi vivre dans ta voie. Accomplis envers ton serviteur ta promesse, qui est pour ceux qui te craignent. Éloigne de moi l'opprobre que je redoute, car tes jugements sont pleins de bonté. Voici, je désire pratiquer tes ordonnances. Fais-moi vivre dans ta justice. Éternel, que ta miséricorde vienne sur moi, ton salut selon ta promesse. Et je pourrai répondre à celui qui m'outrage, car je me confie en ta parole. N'ôte pas entièrement de ma bouche la parole de la vérité, car j'espère en tes jugements. Je garderai ta loi constamment, à toujours et à perpétuité. Je chercherai au large, car je recherche tes ordonnances. Je parlerai de tes préceptes devant les rois, et je ne rougirai point. Je fais mes délices de tes commandements, je les aime. Je lève mes mains vers tes commandements que j'aime, et je veux méditer tes statuts. Souviens-toi de ta promesse à ton serviteur, puisque tu m'as donné l'espérance. C'est ma consolation dans ma misère, car ta promesse me rend la vie. Des orgueilleux me chargent de raillerie. Je ne m'écarte point de ta loi. Je pense à tes jugements d'autrefois, ô Éternel, et je me console. Une colère ardente me saisit à la vue des méchants qui abandonnent ta loi. Tes statuts sont le sujet de mes cantiques, dans la maison où je suis étranger. La nuit, je me rappelle de ton nom, ô Éternel, et je garde ta loi. C'est là ce qui m'est propre, car j'observe tes ordonnances. Ma part, ô Éternel, je le dis, c'est de garder tes paroles. Je t'implore de tout mon cœur, aie pitié de moi selon ta promesse. Je réfléchis à mes voies et je dirige mes pieds vers tes préceptes. Je mets hâte, je ne diffère point d'observer tes commandements. Les pièges des méchants m'environnent, je n'oublie point ta loi. Au milieu de la nuit, je me lève pour te louer, à cause des jugements de ta justice. Je suis l'ami de tous ceux qui te craignent et de ceux qui gardent tes ordonnances. La terre, ô Éternel, est pleine de ta bonté. Enseigne-moi tes statuts. Tu fais du bien à ton serviteur, ô Éternel, selon ta promesse. Enseigne-moi le bon sens et l'intelligence, car je crois à tes commandements. Avant d'avoir été humilié, je m'égarais. Maintenant, j'observe ta parole. Tu es bon et bienfaisant. Enseigne-moi tes statuts. Des orgueilleux imaginent contre moi de faussetés. Moi, je garde de tout
mon cœur tes ordonnances. Leur cœur est insensible comme la graisse. Moi, je fais mes délices de ta loi. Il m'est bon d'être humilié, afin que j'apprenne tes statuts. Mieux vaut pour moi la loi de ta bouche que 1000 objets d'or et d'argent. Tes mains m'ont créé, elles m'ont formé. Donne-moi l'intelligence pour que j'apprenne tes commandements. Ceux qui te craignent me voient et se réjouissent, car j'espère en tes promesses. Je sais, ô Éternel, que tes jugements sont justes. C'est par fidélité que tu m'as humilié. Que ta bonté soit ma consolation, comme tu l'as promis à ton serviteur. Que tes compassions viennent sur moi pour que je vive, car ta loi fait mes délices. Qu'ils soient confondus les orgueilleux qui m'oppriment sans cause. Moi, je médite sur tes ordonnances. Qu'ils reviennent à moi, ceux qui te craignent et ceux qui connaissent tes préceptes. Que mon cœur soit sincère dans tes statuts, afin que je ne sois pas couvert de honte. Mon âme languit après ton salut. J'espère en ta promesse. Mes yeux languissent après ta promesse. Je dis, quand me consoleras-tu? Car je suis comme une outre dans la fumée. Je n'oublie point tes statuts. Quel est le nombre des jours de ton serviteur? Quand feras-tu justice de ceux qui me persécutent? Des orgueilleux creusent des fosses devant moi. Ils n'agissent point selon ta loi. Tous tes commandements ne sont que fidélité. Ils me persécutent sans cause. Secours-moi, ils ont failli me terrasser et m'anéantir. Et moi, je n'abandonne point tes ordonnances. Rends-moi la vie selon ta bonté, afin que j'observe les préceptes de ta bouche. À toujours, ô Éternel, ta parole subsiste dans les cieux. De génération en génération, ta fidélité subsiste. Tu as fondé la terre et elle demeure ferme. C'est d'après tes lois que tout subsiste aujourd'hui, car toutes choses te sont assujetties. Si ta loi n'eût fait mes délices, j'eusse alors péri dans ma misère. Je n'oublie jamais tes ordonnances, car c'est par elles que tu me rends la vie. Je suis à toi, sauve-moi, car je recherche tes ordonnances. Des méchants m'attendent pour me faire périr. Je suis attentif à tes préceptes. Je vois des bornes à tout ce qui est parfait. Tes commandements n'ont point de limite. Combien j'aime ta loi. Elle est tout le jour l'objet de ma méditation. Tes commandements me rendent plus sage que mes ennemis, car je les ai toujours avec moi. Je suis plus instruit que tous mes maîtres, car tes préceptes sont l'objet de ma méditation. J'ai plus d'intelligence que les vieillards, car j'observe tes ordonnances. Je retiens mon pied loin de tout mauvais chemin, afin de garder ta parole. Je ne m'écarte pas de tes lois, car c'est toi qui m'enseignes. Que tes paroles sont douces à mon palais, plus que le miel à ma bouche. Par tes ordonnances, je deviens intelligent. Aussi, je hais toute voix de mensonge. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière pour mon sentier. Je jure et je le tiendrai d'observer les lois de ta justice. Je suis bien humilié. Éternel, rends-moi la vie selon ta parole. Agrée, ô Éternel, les sentiments que ma bouche exprime et enseigne-moi tes lois. Ma vie est continuellement exposée et je n'oublie point ta loi. Des méchants me tendent des pièges
et je ne m'égare pas loin de tes ordonnances. Tes préceptes sont pour toujours mon héritage, car ils sont la joie de mon cœur. J'incline mon cœur à pratiquer tes statuts, toujours jusqu'à la fin. Je hais les hommes indécis et j'aime ta loi. Tu es mon asile et mon bouclier. J'espère en ta promesse. Éloignez-vous de moi, méchants, afin que j'observe les commandements de mon Dieu. Soutiens-moi selon ta promesse, afin que je vive et ne me rends point confus dans mon espérance. Sois mon appui pour que je sois sauvé et que je m'occupe sans cesse de tes statuts. Tu méprises tous ceux qui s'écartent de tes statuts, car leur tromperie est sans effet. Tu enlèves comme de l'écume tous les méchants de la terre. C'est pourquoi j'aime tes préceptes. Ma chair frissonne de l'effroi que tu m'inspires, et je crains tes jugements. J'observe la loi et la justice. Ne m'abandonne pas à mes oppresseurs. Prends sous ta garantie le bien de ton serviteur. Ne me laisse pas opprimer par des orgueilleux. Mes yeux languissent après ton salut et après la promesse de ta justice. Agis envers ton serviteur selon ta bonté et enseigne-moi tes statuts. Je suis ton serviteur. Donne-moi l'intelligence pour que je connaisse tes préceptes. Il est temps que l'Éternel agisse. Il transgresse ta loi. C'est pourquoi j'aime tes commandements plus que l'or et que l'or fin. C'est pourquoi je trouve juste toutes tes ordonnances. Je hais toute voie de mensonge. Tes préceptes sont admirables. Aussi mon âme les observe. La révélation de tes paroles est claire. Elle donne de l'intelligence aux simples. J'ouvre la bouche et je soupire, car je suis vide de tes commandements. Tourne vers moi ta face et aie pitié de moi selon ta coutume à l'égard de ceux qui aiment ton nom. Affermis mes pas dans ta parole et ne laisse aucune iniquité dominer sur moi. Délivre-moi de l'oppression des hommes, afin que je garde tes ordonnances. Fais luire ta face sur ton serviteur et enseigne-moi tes statuts. Mes yeux répandent des torrents d'eau, parce qu'on n'observe point ta loi. Tu es juste, ô Éternel, et tes jugements sont équitables. Tu fondes tes préceptes sur la justice et sur la plus grande fidélité. Mon zèle me consume, parce que mes adversaires oublient tes paroles. Ta parole est entièrement éprouvée, et ton serviteur l'aime. Je suis petit et méprisé. Je n'oublie point tes ordonnances. Ta justice est une justice éternelle, et ta loi est la vérité. La détresse et l'angoisse m'atteignent. Tes commandements font mes délices. Tes préceptes sont éternellement justes. Donne-moi l'intelligence pour que je vive. Je t'invoque de tout mon cœur. Exauce-moi, Éternel, afin que je garde tes statuts. Je t'invoque, sauve-moi, afin que j'observe tes préceptes. Je devance l'aurore et je crie. J'espère en tes promesses. Je devance les veilles et j'ouvre les yeux pour méditer ta parole. Écoute ma voix selon ta bonté. Rends-moi la vie selon ton jugement. Ils s'approchent, ceux qui poursuivent le crime. Ils s'éloignent de la loi. Tu es proche, ô Éternel, et tes commandements sont la vérité. Dès longtemps, je sais par tes préceptes que tu les as établis pour toujours. Vois ma misère et délivre-moi, car je n'oublie point ta loi.
Défends ma cause et rachète-moi. Rends-moi la vie selon ta promesse. Le salut est loin des méchants, car ils ne recherchent pas tes statuts. Tes compassions sont grandes, ô Éternel. Rends-moi la vie selon tes jugements. Mes persécuteurs et mes adversaires sont nombreux. Je ne m'écarte point de ta parole. Considère que j'aime tes ordonnances, Éternel. Rends-moi la vie selon ta bonté. Le fondement de ta parole est la vérité, et toutes les paroles de ta justice sont éternelles. Des princes me persécutent sans cause, mais mon cœur ne tremble qu'à tes paroles. Je me réjouis de ta parole, comme celui qui trouve un grand butin. Je déteste le mensonge. J'aime ta loi. 7 fois le jour, je te célèbre à cause des lois de ta justice. Il y a beaucoup de paix pour ceux qui aiment ta loi, et il ne leur arrive aucun malheur. J'espère en ton salut, ô Éternel, et je pratique tes commandements. Mon cœur observe tes préceptes, et je les aime beaucoup. Je garde tes ordonnances et tes préceptes, car toutes mes voies sont devant toi. Que mon cri parvienne jusqu'à toi, ô Éternel. Donne-moi l'intelligence selon ta promesse. Que ma supplication arrive jusqu'à toi. Délivre-moi selon ta promesse. Que mes lèvres publient ta louange, car tu m'enseignes tes statuts. Que ma langue chante ta parole, car tous tes commandements sont justice. Que ta main me soit en aide, car j'ai choisi tes ordonnances. Je soupire auprès de ton salut, ô Éternel, et ta loi fait mes délices. Que mon âme vive et qu'elle te loue, et que tes jugements me soutiennent. Je suis errant comme un brebis perdu. Cherche ton serviteur, car je n'oublie point tes commandements. Psaume 59. Ô chef des chantres, ne détruis pas, hymne de David. Lorsque Saül envoya cerner la maison pour le faire mourir. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis. Protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs et sauve-moi des hommes de sang. Car voici, ils sont aux aguets pour m'ôter la vie. Des hommes violents complotent contre moi sans que je ne sois coupable, sans que j'aie péché. Ô Éternel, malgré mon innocence, ils courent, ils se préparent. Réveille-toi, viens à ma rencontre et regarde. Toi, Éternel, Dieu des armées, Dieu d'Israël, lève-toi pour châtier toutes les nations. N'aie pitié d'aucun de ces méchants infidèles. Ils reviennent chaque soir, ils hurlent comme des chiens. Ils font le tour de la ville. Voici de leur bouche, ils font jaillir le mal. Des glaives sont sur leurs lèvres. Car qui est-ce qui entend? Et toi, Éternel, tu te ris d'eux. Tu te moques de toutes les nations. Quelle que soit leur force, c'est en toi que j'espère. Car Dieu est ma haute retraite. Mon Dieu vient au-devant de moi, dans sa bonté. Dieu me fait contempler avec joie ceux qui me persécutent. Ne les tue pas, de peur que mon peuple ne l'oublie. Fais-les errer par ta puissance et précipite-les, Seigneur, notre bouclier. Leur bouche pêche à chaque parole de leurs lèvres. Qu'ils soient pris dans leur propre orgueil. Ils ne profèrent que malédiction et mensonges. Détruis-les dans ta fureur, détruis-les et qu'ils ne soient plus. Qu'ils sachent que Dieu règne sur Jacob, jusqu'aux extrémités de la terre. Ils reviennent chaque soir,
Ils hurlent comme des chiens. Ils font le tour de la ville. Ils errent çà et là, cherchant leur nourriture. Et ils passent la nuit sans être rassasiés. Et moi, je chanterai ta force. Dès le matin, je célébrerai ta bonté, car tu es pour moi une haute retraite, un refuge au jour de ma détresse. Ô ma force, c'est toi que je célébrerai, car mon Dieu tout bon est ma haute retraite. Psaume 139, au chef des centres de David. Psaume. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève. Tu pénètres de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche. Et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas sur ma langue. Que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant. Et tu mets ta main sur moi. Une science aussi merveilleuse est au-dessus de ma portée. Elle est trop élevée pour que je puisse la saisir. Où irai-je loin de ton esprit? Et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, tu y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour moi. La nuit brille comme le jour et les ténèbres comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables et mon âme le reconnaît bien. Mon corps n'était point caché devant toi. Lorsque j'ai été fait dans un lieu sacré, tissé dans les profondeurs de la terre. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient et sur ton livre étaient tout inscrits les jours qui m'étaient destinés, avant qu'aucun d'eux n'existait. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables, que le nombre en est grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les graines de sable. Je m'éveille et je suis encore avec toi. Ô Dieu, puisses-tu faire mourir le méchant? Homme de sang, éloignez-vous de moi. Ils parlent de toi d'une manière criminelle. Ils prennent ton nom pour mentir, eux, tes ennemis. Éternel, n'aurais-je pas de la haine pour ceux qui te haïssent, du dégoût pour ceux qui s'élèvent contre toi? Je les ai d'une parfaite haine. Ils sont pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes péchés. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Amen. Béni soit l'Éternel, Dieu Tout-Puissant, qui nous a permis d'avoir ce temps de prière au sein du ministère de la clinique spirituelle. Nous croyons fermement que cette prière a agi en chacun d'entre vous dans un processus de délivrance. Nous prions afin que demain soit un renouvellement de force dans la grâce infinie de Dieu. Au nom de Jésus-Christ, nous avons prié. Amen, amen et amen.